17 yn y dosbarth, mae hon yn dosbarth arbennig o dda hefyd. Ni'n hoffi mynd adre a sawl un o'r ein winner. Ni'n gweld ar y safle cyntaf ar hyn o bryd, mae Annie o'r. Ti'n meddwl bod e'n mynd i giro a ennill y dosbarth hyn? So ni'n mynd gallu deud, mae gen y beirniad swydd anodd iawn fan hyn, mae yna lot o ddefed o safon uchel iawn yma. Lot, oes. Mae hi'n glamp o ddafad, mae yna led na, mae hi'n llydant i hwnt yn dwi'n. Ti'n cytuno? Ynddo, sy'n ni'n cytuno, mae gen i pob peth ti angen, mae'n ddafad dda. Annie o'r wedi ennill y bencampwriaeth Sufolk yn 2025 a 2024, ennill y brif bencampwriaeth yn 2024 Anwen. Mae gyda nhw fform da yma, a mae pen hon yn dal dy sylw di'n syth. Mae mor smart, allu di ddim edrych arni fo'n onest. A hon yn aml iawn yw'r dosbarth sydd yn beryglis iawn yn y bencampwriaeth a weithiau y brif bencampwriaeth, fel ni'n gwybod. Ydy, mae yna nifer o'r dosbarth yma sy'n mynd ymlaen i giro y pencampwriaeth yn ogystal yn dwi. Ond ydy, mae Mr Reid yn pissi nawr, byddwn ni'n meddwl. Ydy glei, y llewis i gris fyna. Yn ail ar hyn o bryd Harry Lyons o'r Alban ac yn drydydd Diadell Conwyl, Lewis Williams a'r teulu. Ydy, mae wedi bod yn arddangos yma llynedd hefyd. Ydy, dafad grif iawn gyda fe fyna. Mae rhain i gyd wedi lliwio'n weddol o debyg, ydyn nhw? Ydyn, maen nhw yn. A fi'n gwybod i chi gyd wedi bod yn cystadlu dros y blynyddoedd. Siwch chi'n meddwl mae'r cystadleuwyr yn teimlo nawr? Siwr, chydig o lot o nerves a chydig excitement, ond na, edrych yn wych i gyd yma. Di troi allan yn wych chwarae teg. Mae'r penderfyniad hyn yn bwysig iawn. Ydy, sa'n gwybod os mae'n mynd i adael o'r rhydd eto. Na, ydy, mae'n stopio rownd. Newid ola! Newid mynd yn ola, mae'n neud pawb yn nerfus ma'n dwi. Mae hwnna'n galed i'r cystadleuwyr. Ydy, a mae'n galed i'r beirniad hefyd i gael, dyma ni, penderfyniad wedi wneud. Annie o'r Flint yn wneud eto. Chwarae teg, mae hon yn special yn dwi. Mae'n arbennig o ddafad. Chwarae teg, llongyfechiadau. A'r fe'r beiriad yn cadw nhw gyd ar flaenau trad wrth estyn am yr Ibanau newid munud ola. Ydy, a mae'n gallu digwydd yn dwi. Sim pwynt meddwl bod ti wedi mynd â hi, achos gallu di newid a gael siom, neu hapusrwydd. Mae'n arbennig os o'n mynd lan wyt ti, dim cystod am ti'n mynd lawr. Ydy. Diolch o galon i chi'ch tair am eich cwmni. Gair sydyn gyda Arion! Hi, okay. Llongyfarchiadau. Have you learned Welsh by now? No. Oh. Spent too much time with the sheep. Yeah, but it's paying off. Yeah. Well, won this class again, so happy days. Yeah, well, your smile says it all. Oh, yeah, can't believe it. Well, she's sister to last year's one as well, so. No way. Yeah, full sister, and another sister's just gone out, so. That's amazing, isn't it? Yeah. It just shows that the pedigree, the bloodlines, they work, don't they? They're brilliant, yeah. And they all go back to the champion head 3 years ago as well, so that's another sister. So. You've got a real good track record. Yeah, thank you, yeah. It's worth all the sweat. Oh, yeah, and the emotion. Yes, llongyfarchiadau. Oh, thank you know you. that now, llongyfarchiadau. You should know that by now. I'm getting there. Take care. Danny, di bod yn...